saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Nĩsyalĩlĩka mwendonĩ wa saa 7 sya mũthenya, na ũmũnthĩ nĩ wa kyumwa, matukũ nĩ 29 mweinĩ wa 6, mwakanĩ wa 2025. Nĩnaũkethya nĩna wĩkwatyo kana mũthenya waku kana wa kyumwa ũendee kwĩthĩwa wĩ wa kwaĩla. Nyie nĩtawa Caroline Mũeni wa Mũteti, na ũũ nĩ vilingi wa maũvoo. Tambĩlĩlya na maũvoo ma kũmakya nĩ kana ovisaa ũmwe wa volisi kuma mũveanĩ wa AP kĩthimanĩ Yatta kauntinĩ ya Masakũ ũtukũnĩ wa kũamũkĩa ũmũnthĩ nĩwatonyanga mwanake ũmwe tũvyũ kauta mũtwe na moko mayũkitanĩa mũndũ mũka vala mwanake ũũ ethoketw'e nyũmba kwa mũndũ mũka ũsu mbee wa ovisaa ũũ wa volisi kũmavithũkĩa nyũmbanĩ ĩsu. Nĩ kĩko kĩla kyaumanĩwa nĩ MCA wa kĩthimanĩ Paul Mwanzia Muli, ũla woosie ĩvuso ya ũtwaa mwanake sivitalĩnĩ wa Matuu Level 4, vala mwanake ũsu wasya atonyiwe nĩ ovisaa ũsu amũvithũkĩa nyũmbanĩ ĩsu, vala nake mũndũ mũka ũsu ũtolokile ĩtina wa kĩko kĩu. Mheshimiwa, ũngama vaa we, nũndũ wa background ya nini ĩno. Alikile nyũmba, nona mũndũ awete kũrĩ kyaũ. Ena mũndũ ũngĩ ekwete na ngũnĩla vaa mũtwenĩ. Vau nesa mũno ndũvaendie. Kwoou wĩ mũthokya, wĩĩkĩte o kwoou. Vai ũndũ ũngĩ wĩna thĩna, ndĩsĩ nĩ vethĩwa nũndũ ambĩa ũchukula nĩ mbwana nake na mũndũ mũka ũsu twĩthĩanĩe kyaũ. So, ndambĩthie nyũmba, nĩngomete. Kĩo vindũ wenye nĩ kyaũ, kũmũtonyea kyaũ, wakati. Vau nesa mũno kĩla kĩendeeie. Kwoou kwa request yakwa nĩ request mũsikalĩ ũsu ekĩwe nthĩnĩ kana osewe hatua ya sheria, aosewe sheria mokonĩ, kana osewe sheria mokonĩ nĩ wananchi. Nũndũ ĩmotũsumbũa mũno vaa kĩthimanĩ, na nĩkwĩtha mena nini, mena cheo mũno, kana nũndũ mananengiwe cheo mũno vaa silikalĩnĩ, metw'ĩke nĩ mo shoot kana kũaa. Nũndũ mũsikalĩ ũsu ndiona ũndũ ũtonya ũtonya kĩmwana kavyũ, tũvyũ twĩlĩ kyongo, which means eenda ena nia ya kũmũaa. Kũyamũkĩa kĩndũ kwakya, kĩndũ saa 2, 3, nĩveethwa na kĩko kya kũmakya kĩsionĩ kyakwa kya kĩthimanĩ, vala mũsikalĩ ũmwe ũkwĩtwa Hami Said wooka alika nyũmba ya mwana ũmwe wa kĩthimanĩ ũla ũkũthũkũmaa sokonĩ ĩla twanengiwe nĩ county government ya Machakos, lakini we nĩ mwĩkali wa Matuu, kwake nĩ Matuu Kateki. Na ĩla walika nĩwamwĩthĩa na mũnyanyae wake ũkwĩtwa Faith, na ĩla wamethĩa me ĩmwe, nĩwoosa sheria mokonĩ nũndũ wa kwasya nĩwooseiwe mbevi yake. Na kĩla kĩũnzaanĩsya nĩ kwĩthwa mũndũ mwana ũsu, mũsikalĩ ũsu, e na mũka, nũndũ ĩneeka nĩnaatĩĩa namanya e na mũndũ mũka. Na yu ndiũkũlya ĩ, ĩla walika nyũmba nĩwoosa kavyũ, na woosa kavyũ nĩwamũtonya mũtwe na nĩwamũũmĩsya mũno vyũ. Na ĩla neetwa kĩndũ kya mbee, nũndũ andũ makwa ma kĩthimanĩ me na woo mũno vyũ nũndũ wa kĩko kyu, nĩnoosa hatua ya kwosa ambulance ĩla mwene vaa ya county government ya Machakũ, na ya respond mĩtũkĩ, twamwete sivitalĩ. Yu ndatĩka ĩno ngũneena, nĩneena nĩ Matuu Level 4. Kĩla ngwenda kwasya, silikalĩ ĩmanye kĩndũ kyonthe kĩ Kenya ĩno ti kyo. Na kũlingana ũndũ vaendete, nĩ ta mendie ũvanga nĩmesa ũtwosea mbaka iveti sitũ. Na hiyo hatutakubali. Nĩneena ta mũtongoi wa Kĩthimanĩ ward. Hiyo sitakubali. Mũsikalĩ ũla twĩsa ũcollide aithurumu ana andũ makwa ma Kĩthimanĩ ward, nĩw'o ũkũmanya ũndosa nĩwo. Na nĩenda ũnengana only 1 hour. Only 1 hour. Mũsikalĩ ũsu enthe nthĩnĩ, na ema enthe nthĩnĩ, ithyĩ andũ ma Kĩthimanĩ ward nĩmatongoesye ta MCA woo. Nĩtũũthi tũmũkwate, na tũmwovany'a makanda, na tũmũtwae volisi, na eka volisi nĩ make sure twaema ũkwata fair justice. Twĩmwova ĩngĩ, tũmũtwae mpaka AG. Tũilekany'a na maũvoo asu, ta nzĩa ĩmwe ya kũolanga namba nene ya awau sivitalĩnĩ mũnene wa Machakos Level 5 na kũĩkĩĩthya ala makĩtĩkĩwa nĩ mbanga nĩmathĩnĩkĩwa kwa mĩtũkĩ, yu silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ nĩvikĩĩte kwaka isese sya kũthĩnĩkĩa mbanga masivitalĩnĩ kauta ala me kaũntĩnĩ ĩsu. Nĩ ũneeni wa ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ, Wavinya Ndeti, avikĩte sivitalĩnĩ wa Matuu Level 4 kũthũima waki wa kĩsese kyeũ kya kũthĩnĩkĩa mbanga sya mĩtũkĩ sivitalĩnĩ ũsu, vala waweta kĩtha ne ũunĩko mũnene kwĩ atũmĩi ma lelũ mũnene wa kuma Thĩka kũthi Garissa, na mũno mavindanĩ ma mbanga. Wavinya ĩngĩ nĩwetha na ĩvuso ya ũkomana na amũika ma Gen Z ala manaũmĩie ĩvindanĩ ya maandamano na maendee kũkwata ũiiti sivitalĩnĩ ũsu wa Matuu, ayathana kũũngama namo na kũĩkĩĩthya nĩmakwata ũiiti ũla waĩlĩte. Brian Mwendo nũkũtũelesya. Aineena kavindanĩ kala watambũka sivitalĩnĩ wa Matuu Level 4 kũkunĩkĩla waki wa kĩsese kyeũ kya kwĩtana mbanga sya mĩtũkĩ sivitalĩnĩ ũũ, Mũandu Wavinya Ndeti nĩwaweta mũlati ũũ wĩtha now'o mũnene vyũ vaa ĩlembetanĩ ya ĩtheo ya umĩlonĩ wa sua, na kĩeleelo kĩnene nĩ kũolanga namba ya ikuũ ila italanasw'a malelũnĩ manene wĩvo ũũ wa Thĩka kũi Garissa, na kwĩtha ala makĩtĩkĩawa nĩ mbanga malasimĩkaa kũtwawa savalĩ ndaasa nginya sivitalĩnĩ wa Machakos Level 5. This accident and emergency facility complex will be a game changer in especially the Lower Eastern. We have had a lot of accidents on Garissa, this road, and most of our people, by the time they are taken to Machakos or Nairobi or to the other areas, they lose their lives. And we as county government of Machakos felt it was very important for us to have this center here, not only for the people who have accidents along this road, but also for our citizens, the people of Machakos County that are in Yatta, Mwala, and Masinga, because they travel a long way to go to Machakos to get even like a CT scan. And we are going to have all these facilities here so that we decongest also Level 5 Machakos Hospital. Wavinya aiweta kana kĩsese kĩĩ na kĩla kĩngĩ kĩnavingũiwe kĩsionĩ kya makutano ma Kyũmbi kĩsyaĩtye kũtethya Akenya, ĩndĩ ti andũ ma Masakũ me moka, kwĩtha malelũ manene ala mesĩlĩte kaũntĩ ĩĩ matũmĩawa nĩ andũ kuma kona syonthe sya nthĩ ya Kenya. Ithyĩ ta Masakũ tũsyaĩtye vaasa, tũsyaĩtye vaasa ata? Nũndũ ĩ, nĩ sawa, ithyĩ nĩteseũvĩsye ithyĩ ta Masakũ. Sivitalĩ sitũ nĩtekĩa syĩndũ ila syĩkwendekana ta Masakũ. Lakini tweekĩa, nĩtũũsisya Kenya also. Andũ ala ma Kenya matembeaa kuma Ilovi mpaka Garissa, na ala maumaa Ilovi makathi mpaka Mombasa, vakembwa ve accident kana ve kyaũ, ũkethĩa no tũtonye ũmatethya. Kwoou, ithyĩ nĩtwĩseũvĩsya, yes, nĩ syĩndũ sitũ sya Masakũ, lakini tũyĩkwĩseũvĩsya, tĩsyaĩtye ithyĩ tĩ ithyoka, no tũsyaĩtye ala angĩ ta Akenya. O sivitalĩnĩ ũũ, Ngavana Wavinya nĩweetha na ĩvuso ya kũvulana na amũika ala maendee ũkwata ũiiti kumana na maũmĩsya ma isasi ĩvindanĩ yĩla kũnaĩ maandamano, aimaĩkĩĩthĩsya kũũngama namo nzikaĩonĩ sya kũkwata ũiiti mwaĩlu. Our youth who were hurt during the demonstrations, there were nine of them, one passed on, and the rest have been treated, others have gone home. Now we have three left here, and we have said they are our children. We have to take care of them and make sure that they are okay. And I've seen they are doing very well. It's only one now who has to go one operation through his hand, and he will be fine. Brian Mwendo, Mũtongoi TV, Masakũ. Pia naambiwa kwamba pia kuna uwepo wake anayewania The governor of this county, the county government of Machakos, we are going to work with you. Next year, God willing, the next event will be almost a global event. If this is like this, I can tell you for free. Naomba tu Mwenyezi Mungu atuweke tuende to the next event. We can listen to each other. I wish those in position of leadership can engage, and not only engaging, but you carry the aspirations of the people you lead. Abducting Kenyans will not end their agitation for better governance. I thought after abducting our youths, it will stop. We were here and we saw what happened the other day, 25th June. A year is Saba Saba. I thought abducting them will stop. It has not stopped. What is the solution? Please engage. Sit down with them. Talking tough will not help. Engaging Kenyans, because Kenya is a democracy, will help. And not only sitting with the people, don't lie to them. Please do what our people want. Don't lie to them. Creatives, if they had their space, Kenya can be somewhere in world stage. Today, there are many countries around the world who are known because of creatives. And in Machakos County, we listen, we engage, and we inspire. We are ready to continue listening and engaging so that whatever can be done, whatever policy can be put in place, is put in place to advance the agenda of everybody, including our youths. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwĩkwĩtya ũekeo nũndũ wa ũvĩtũkanu ũsu, na ĩndĩ livoti ĩsu ĩkonetye mũnini wa ngavana kaũndĩnĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, ũla waweta kana ve na vata wa silikalĩ kũtwaĩĩsya ũneenany'a na amũika vaa nthĩ ya Kenya na kũmina mathĩna ala methĩĩtwe vo. Ĩngĩ aineena kũya Syokimau Mavoko kyathĩnĩ kya ũmatuva amũika maũndũnĩ makonetye inengo, nĩwaweta kana kũtekanyala amũika, kũmanyamasya kana kũmaneenea naĩ kũyĩsa ũmina mathĩna moo, na kya vata nĩ kũmethukĩĩsya. Ĩngĩ aiweta kana silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩyĩyũmbanĩtye kũkwata mbau amũika maũndũnĩ onthe vate kũmavathũla. Na ĩndĩ livoti ĩsu nĩyo ĩkũtũtwaa nthĩnĩ wa ũthũmũo. Nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange, ndũkathi vaasa. O twendee na kũtanĩa maisha ma kĩũmũnthĩ, nĩ ũseo tũlilikanae na kũmanya umo witũ, nĩ kenda tũelewe yo ithyĩ naaũ, tumĩte va, na nĩ mĩtuo yĩva yaĩ na aaũmau maitũ ala meetiwe ĩvindanĩ ya navu tene. Mũndũ mũe aumasya ũĩ, nake mũoi ekaa kũoa, oae. Ũoi ndũthelaa eka, weew'ĩlea, ũthelaa ta na ve nzyawa. Tene kĩthĩo kya Mũkamba kyaendie nako. Ũkw'a ti ũseo kũvũthĩĩsya maũndũ amwe na kwasya nĩmavĩtiwe nĩ ĩvinda. Kwa ngelekany'o, we nĩwĩsĩ andũ ma mbaĩ ĩmwe Kĩkamba mayaĩlĩte kũtwaana? We nĩwĩsĩ nĩkĩ? Ndaamanya ĩkomasya nyamũ ya nthĩ mũthya ũa. Mbaĩ nĩyeethaa yĩsĩ kana ithyĩ twĩ aũme, na twĩ na mĩao ĩla yaitũ. Nĩnĩthaa na ng'ondu ya Waithu, na ngethwa ng'ondu ya Mũlĩndĩtĩ, na ngethwa na ng'ondu ya Mũvu. Ĩla mũtumĩa weethaa e mũsyĩ, kĩla mũndũ w'onthe nĩwamũnengae ndaĩa. Kĩthĩo nĩ kĩndũ kya vata mũno nthĩnĩ wa mbaĩ ya Mũkamba, na nĩtwaĩlĩte kwĩtha twĩsĩ, o na ethĩwa ti kũatĩĩa. Komana na Ndakĩtalĩ Mũnyao. Nĩkilya nathia kakauko, nĩkilya nathia kakauko, nĩyĩle mũtanu kũya. Kĩlungunĩ kya kĩthĩo kya Mũkamba, kĩla wa kwambĩlĩlya kwambĩĩa saa 12:40 sya wĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Tene, kũyaĩ laisi kwona ũsĩ mũng'alu. Andũ mavandaa makesa ũketha mbua yĩ o kw'o kwa wingĩ. Nĩ maũndũ meva ala tũtonya kwĩka twakwata kĩw'ũ kya kũĩma andũ? Ve maũndũ maingĩ. Wa mbee ũla wĩ laisi, ve tũtila twĩ nza wa moko. Malĩu ala mekaa nesa Ũkamba yu o na maimina mbua ĩmwe, kasĩla kaa twosete keĩsa ũtũng'okelya va kana twĩkaĩle ũũ ithyĩ mbaĩ ya ĩmĩ? Thĩna wa ivavaĩ wĩthaa ne kũ-establish kana syamba ũkwata. Lakini ona syakwata yu, Ũkaokethĩa nĩsyatwaa mĩi vaasa na kũma kwĩna vinya mũno. Mbũmbango nĩ syo ũndũ yĩ ndii nzeo, yĩ fiber, yĩ ndii nzeo. Ĩla ũũyĩa yĩ mbaa yĩ seo na yĩ mũyo mũno. Yembe yake yĩtawa Kent. Kent. Kent na ũkaokethĩa nĩ nene. Na wĩya ũkethĩa waya yĩmwe nĩweania. Lakini yu nthĩnĩ wa ĩa apple, nĩwĩsaa maingĩ nũndũ no yĩ na mũyo. Ithyĩ ala twĩkwatasya ũĩmi ta nzĩa nene ya kũmantha ilovia, yoĩ, tweteele ĩvinda yaĩle kana twĩthike nthĩnĩ wa ũĩmi wa kĩũmũnthĩ, tũkuthũke na ĩkinya yeũ ya nĩma. Kũta kyonthe vandũ va ĩmwe ĩmwe nĩ nyoo. Nũkwata at least lump sum. Ũkethĩa wĩsĩ kana kĩu kyathi na 700, kana kyethi na 300. Ene, ĩĩ. Kĩmwe depending on ndũkĩane. Kĩmwe wĩthaa ũtonya ũtata mbesa syana? Least nĩ 300 kũng'ayanĩlwa, depending on wĩto wakyo. Lakini ĩla nenũkie nyie nũndũ naĩ o wĩanĩ, ĩla nenũkie nĩneethiwe na masaa ma ũsisya syĩndũ syakwa, etha nĩ ng'ombe, ninengiwe lĩu nesa, yĩia yumie ata? Nue ũkũamũa, nũndũ ũũ nĩ Wasya wa Mũĩmi. Wasya wa Mũĩmi nĩ kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 30 mwei wa 6 twĩ Kabati kwa Colonel Ndũũ, kũthengeana na ATM ya Equity. Wa kelĩ tukũ 1 mwei wa 7 twĩ Tala kũthengeana na Flavors Restaurant, katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Eastmart Supermarket. Wa katatũ matukũ 2 twĩ Matuu Stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office, kũthengeanĩa na Matuu Mart Supermarket. O ĩngĩ twĩ Mwingĩ Father Hotel, kũng'ethanĩsya na Osa Vinya Petrol Station kwa OU Lexo. Wa kana matukũ 3 twĩ Kitui Muli Mall, ngolova mbee ovisi namba 54, kũng'ethanĩsya na vengi wa Equity. Wa katano matukũ 4 twĩ Masaku Complex Inn, kũthengeanĩa na Rafi Supermarket, kũthengeanĩa na Cooperative Bank. Na wa thanthatũ matukũ 5 twĩ Ilovi Mũlolongo, kũthengeanĩa na 3Ds Hotel kwa flyover ya Yellow. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722109900 kana 0788442255, kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya tũnengelelye maũvoo mbeange. Mũnyanyae wa vakuvĩ wa President William Ruto, Farouk Kibet, nĩwakũlya Akenya methĩwe maisakũa atongoi ala matonya kũtethya nthĩ ya Kenya. Nĩwaelesya maũndũ ma vata ta mwaki ala mekwĩthĩwa maitethwa nĩ silikalĩ nene kĩsionĩ kya Malava, aivũthĩĩsya vanene ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua kwa kwothotheea mũika wa Gen Z vandũ va kũetea Akenya maendeeo. Nĩwamakũlya methĩwe makĩsakũa atongoi ala mekwete maendeeo vaa nthĩ ya Kenya, aikany'a atongoi maeke kũtwaĩĩsya ũteti wa numano, ĩndĩ mathimae ndeto syoo. Tumefanya vizuri. Tuendelee kuja Malava kila siku. President William Ruto nĩwathana kũmina isaki mũsyĩnĩ wa Ilovi kwa kwambĩĩa kwaka nyũmba sya thooa mũnini 30,000 kĩsionĩ kya Railways na myako ĩngĩ mingĩ ya vata ta soko kĩthekanĩ kya eka 40,000. Ayasya mũvango wĩ kĩeleelonĩ kyake kya kũalyũla nthĩ ya Kenya. Nĩwathana kana kwambĩĩa ĩtukũ 1 ya mweinĩ twendete wa 7, amũika 25,000 kuma Ilovi nĩmekwĩthĩwa mailikwa mũvangonĩ wa Climate Works, mathũkũme mawĩa kĩvathũkany'o nĩ kana matonye kwĩthĩwa mayĩũyũngamĩa maũndũnĩ moo ma kĩla mũthenya. Nĩwasya amũika 110,000 kuma Kenya yonthe nĩmekwĩthĩwa maithũkũma ungu wa mũvango konanĩ kĩvathũkany'o, aikũlya amũika aa mathũkũme na kĩthito kĩnene nĩ kana matetheesye kũsongya nthĩ ya Kenya na mbee. Ndeto ii aneena yĩla ivikĩte Railways City, kauntinĩ ya Ilovi. Na hapa tunataka kujenga nyumba 30,000. Elfu ngapi? Elfu ngapi? 30,000. Kwa sababu mimi niliwaeleza watu wa Nairobi, hii Nairobi tutamalizana na slums. Wale watu wanaishi kwa slums, tutawapatia makao ya sawasawa. Mnanielewa jameni? Na ndio sababu hapa leo tumekuja katika ekari 40 ambazo ziko hapa. Tunataka kujenga nyumba hapa ya social housing. Tunataka kujenga nyumba ya affordable housing. Na pia tunataka kuweka soko hapa. Na tuweke mahali ya commercial, mahali ya maduka na mambo mengine. Kwa sababu njia ya kubadilisha Kenya sio kwa maneno matupu, sio kwa fujo, sio kwa kisirani, sio kwa hasira, ni kwa miradi na mipango ya maendeleo. Mimi nataka vijana wa Nairobi mnisikize. Vijana hoye! Vijana hoye! Tulikubaliana na nyinyi. Sawa sawa? Maisha ni kujituma bwana. Maisha ni kufanya nini? Maisha ni kujituma, my friend. Sijui kama tunaelewana. Kuanzia tarehe 1, tarehe 1 ni next week, vijana 25,000 wapya tunaweka kwa mpango ya Climate Works. Nyinyi mnanielewa? Tuwalipe mshahara, wajisimamie, ndio tuweze kujenga Nairobi hii. Vile vile, mimi nataka niwaeleze, tuko pamoja? Hawa ni 25,000 wa Nairobi. Lakini Kenya mzima, kuanzia tarehe 1, vijana 110,000 watakuwa wanafanya kazi katika miji tofauti tofauti katika taifa letu la Kenya.